Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā Apannakavagge āgataṃ Vaṇijjasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho āyasmā Sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā cetāgāminī hoti. Ko pana bhante hetuko paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā na yathādhipāyā hoti. Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā yathādhipāyā hoti. Ko pana bhante hetuko paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā parādhipāyā hotīti. Idha Sāriputta ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ nādeti. So cetaso sutto itthattāṃ āgacchati. So yaññadeva vaṇijjaṃ payojeti tassā hoti cetāgāminī. Idha pana Sāriputta ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na yathādhipāyaṃ deti. So cetaso sutto itthattāṃ āgacchati. So yaññadeva vaṇijjaṃ payojeti tassā na hoti yathādhipāyā. Idha pana Sāriputta ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ yathādhipāyaṃ deti. So cetaso sutto itthattāṃ āgacchati. So yaññadeva vaṇijjaṃ payojeti tassā hoti yathādhipāyā. Idha Sāriputta ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ parādhipāyaṃ deti. So cetaso sutto itthattāṃ āgacchati. So yaññadeva vaṇijjaṃ payojeti tassā hoti parādhipāyā. Ayaṃ kho Sāriputta hetu, ayaṃ paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā cetāgāminī hoti. Ayaṃ pana Sāriputta hetu, ayaṃ paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā na yathādhipāyā hoti. Ayaṃ kho pana Sāriputta hetu, ayaṃ paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā yathādhipāyā hoti. Ayaṃ pana Sāriputta hetu, ayaṃ paccayo yena niddhikassassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā parādhipāyā hotīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Kamboja suttantaṃ desayissāmi bhante. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kosambiyā viharati Ghositarāme. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Kho nu kho bhante hetuko paccayo yena mātugāmo neva sabhāyaṃ nisīdati, na kammataṃ payojeti, na kambhojaṃ gacchatīti. Kho tano Ānanda mātugāmo, icchuki Ānanda mātugāmo, maccharī Ānanda mātugāmo, dubbañño Ānanda mātugāmo. Ayaṃ kho Ānanda hetu, ayaṃ paccayo yena mātugāmo neva sabhāyaṃ nisīdati, na kammataṃ payojeti, na kambhojaṃ gacchatīti. Tasmā apannakavaggo tatiyo suttānaṃ padānaṃ diṭṭhi sappurisavatthuka dve ca honti aggāni Kusināra acinteyya dakkhiṇā ca vaṇijjā kambhojanti. Sādhu, sādhu, sādhu.